Tá na sprocna sin an sin agus tá mis chuí de agant agus dulling le chunas is féidirlinn na sprocna sin a chrise. Mar a féidirlinn idir frise ní agam ach má thosaíim agus ag leidú na spricana, well beag stocha go beag leidú ar an muí natá ag daoine leidú ar an muí natá ag an start chorus. Caiimiid dulrá leis na spricana sin agus leis na feimrethe agan na rudítá agan le déanamh chuní sin a bhaint amach agus rocky an figure sin in order níle agam. Tá sé ceapa bhfuil an darcha ahrathe le roint blianta nús sa tíir seo madra sin Gaeilge. Tá níos mó éilehar Gael scoilna, tá níos mó éilehar cuasaí Gaeilge sa tríú levéil, agus tá mise ag fécint ar an tunnachar sin. Bé mé géise le rointas na himróí ban chundinamí ag déanamh aglah in Gaeilge in níoch lethe. Tá rudí sin just ag tarlú, cos bhfuil spéis ag daoine antú, agus ag tarla go nádú a tuis go raibh Gael scoil ar fáil a go raibh cuasa choláiste ar fáil agus muoín antú freisin.